Nyob zoo yom, daim video no yog daim video thib ib yom, lawm pib ua yom, ua tus neeg yom. Ces ntej tshaj plaws peb nkag rau ntawm uas lub program Character Creator no yom. Lub no yog lub uas peb xub xub pib tshaj plaws no yom, peb nkag rau lub no yom. Peb nkag rau lub no ces tawm lub nab taaj los li no yom. Ces nyob rau daim video thib ib no ces kuv los mus qhia txog peb siv cov khaj mws lossis function nyob rau hauv uas lub program no ua ntej tshaj plaws yom. Ces peb yuav siv li cas yom. Ces kuv neb nam cov khaj mws nyob rau saum uas menu bar no na yom. Nyob rau uas tab khaj mws ntawm no ces nws yog uas nyob rau tab uas yus pub project thiab save yom, thiab xa cov neeg tawm mus yom. Nyob rau tab no yom, tus no ces yog tus kham xaj uas pub project tshiab yom. Ib yam li cov program thuaj pais xwb yom, yog peb pub project tshiab ces peb kod control N xwb yom. Qhov no yog qhov peb pub cov project qub uas peb twb save tau cia lawm yom, rov qab los mus yom. Xws li tus neeg peb uas twb coj los kho hauv lub no tag lawm, peb ho muab save cia lawm na yom, ces peb rov qab mus qhib ces peb rov qab taum qhov no yom. Peb taum rau qhov no ces nws tawm los li kuv cov no yom, uas kuv save tau cia no lawm yom. Ces xus mus tias kuv yuav pub lub project no los mus edit dua yom, ces kuv taum rau no xwb ces kuv los mus open ntawm no xwb ces tau lawm yom. Tiam sis qhov no kuv los neb nam tus kham xaj no xwb ces kuv tsis open yom, muab thim rov qab yom. Ho tus kham xaj no yog tus kham xaj peb save lub project no cia yom. Xus mus tias peb kho tus neeg no tag lawm yom, peb muab ris tsho rau hnav tas lawm, peb twb coj mus ntxiv khaub ncaws xa los tag lawm no yom, peb xav save lub project no cia lossis thaum peb kho tus neeg tag peb xav save lub project no cia, kom tus neeg ib pliag peb xa mus txiav khaub ncaws los tus neeg no thiaj tseem yog tus qub na yom. Ces peb los save no cia yom, save ib yam li peb save tej niag file Word lossis file Excel tej niag program thuaj pais xwb yom no yom. Peb save qhov no ces nws yuav tawm qhov no rau peb lwaj seb peb yuav save cia rau qhov twg yom, lub folder twg yom. Peb sau npe rau yom, seb tus neeg poj niam uas txiv neej uas peb yuav rau npe rau peb zaj dab neeg uas peb coj los mus ua ntawd seb tus neeg li cas xwb yom, peb rau npe rau yom. Ces peb li save qhov no xwb yom. Ces ib pliag peb rov qab muab los siv ces peb thiaj li paub yom. Thim rov qab yom. Ho qhov no ne yom, qhov no ces yog peb xav muab tus neeg no yom, peb kho tau tus neeg lawm peb xav muab xa ua tus neeg tawm mus yom, es peb yuav coj mus siv nyob rau lwm lub program yom. Qhov no ne yom, qhov export avatar no ne yom. Qhov no na, ces peb yuav xa tawm mus yom, qhov no peb xa tus neeg tawm mus qhov no. Ho qhov no yog peb xa mus rau tom lub program Ultron yom, qhov no yom. Qhov no yog peb render xwb yom, peb render pes duab xwb yom, render ua duab xwb qhov no. Ho qhov no yog qhov peb preview saib xwb yom, peb preview kom lub nab co no loj tuaj xwb yom. Peb tsis toob kas ces peb tua qhov no xwb yom. Los rau qhov tom no ces yog peb xa tawm mus yom, xa tawm mus rau cov program sab nraud lossis upload nyob rau tus website uas Sketchfab xwb yom, thiab xa tawm mus rau lub program no, tiam sis peb tsis muaj ces peb tsis xa no yom, lub ZBrush no peb tsis siv no yom. Xus mus tias lub ZBrush no peb siv coj mus ua dab tsi yom, yog hais tias nyob li Amelikas lawm no yom, lawv ua cov nam haib tej ntawd ces lawv coj mus kho tus neeg no yom. Tiam sis peb twb tsis siv lub program no peb tsis toob kas xa mus. Qhov no yog tus kham xaj undo xwb yom, qhov no yom. Thaum peb yuav kev peb control Z rov qab xwb yom. Tus no yog tus kham xaj lwaj yom, tus kham xaj lwaj no yog tus kham xaj uas peb toob kas los mus taum tes lab xab xuaj ntawm tus neeg no yom. Peb toob kas lwaj lub tsho no yom, peb los taum rau qhov no no xwb yom. Ho los rau tom ntej no yog tus kham xaj uas peb muab tus neeg no tshem yom, tshem tawm ntawm cub xum xum no yom. Cov no nws yuav yog ken uas ken xum xum na yom. Yog peb toob kas muab tus neeg no txav tsis pub nyob xum xum na, peb muab thawb no rau no. Rau tom no ces nws tsis nyob xum xum los yom, vim tias nyob rau ntawm ken uas nyob rau tom menu modify no hloov no ne yom. Peb toob kas kom rov qab tom no peb los ntaus xum rau tom ken no yom, ken X nyob rau tom uas tab menu modify no yom. Tus kham xaj no yog tus kham xaj peb tig na, peb muab tus neeg no tig yom. tig mus tig los, tiam sis nyob rau lub no peb tsis los tig tus neeg no yom. Nyob rau lub program uas peb, kos las nis peb xa cov khaub ncaws los nws tsis haum thiab ntawd peb nig los tig xwb hauv lub no yom. Peb muaj tus neeg kom sawv ntsia peb rov qab ntaus xum rau. Qhov no yog tus, nyob rau tab no yog cov tab toolbar camera yom. Tab toolbar txog ntawm lub koob yom. Ntawm cov koob peb xav tig mus koob li no yom, tig li no ua li no yom. Tus kham xeeb no yog tus kham xeeb peb mus ib xab lab yom, yog tus khi lav yog tus xis, tus xis ces peb click mouse saib mouse khuam los peb tig tau ib xab lab ib yam yom. Nyob rau lub xas kos mouse hauv plaws ces yog peb toob kas swb mus swb los ces yog zoom mus zoom los yom. Txawm peb nyob rau tus kham xeeb twg los hauv ces nws yeej ib yam na, nws yeej yog uas zoom mus zoom los na, lub xas kos mouse hauv plaws. Tus kham xeeb no yog tus kham xeeb peb swb ib xab lab li no yom. Swb ib xab lab yom, tus no yog tus X yom, tus khi lav yom. Ho yog tias peb click saib ces peb swb ib xab lab no, ho yog tias peb click khuam ces peb mus ib xab lab thiab no yom. Tus no, yog peb click khuam ces nws zoo ib yam li tus tom ntej no thiab. Ho tus no yog uas nyob rau lawv muab cov kham xeeb ntau faus nyob rau no yom, ntsia saum tuaj, ntsia tom hauv ntej tuaj, ntsia saum tuaj yom, nyob rau no tag lawm cov kham xeeb no yom. Ntsia ncaj ncaj ntawm lub qhov pliaj yom, nws nyob muaj nyob rau faus cia rau no tag lawm. Yog peb siv ces peb los muab no xwb yom. Ho qhov no yog peb los teeb qhab naj yom, tus peb toob kas kom peb tus neeg no yom, nws muaj qhov xav ces siab mus li cas ces peb los lwaj cov no xwb yom, los kuv tso siab yom. Qhov no yog peb pawj lub teeb xwb yom, qhov muag teeb xwb yom. Ho qhov tom no yog cov niag uas thaj thas xwb yom, yog show los nyob rau tom menu content tom no xwb yom. Cov nyob rau tom no tej yog tej niag npas nyas kas tej ntawd xwb, hauv lub no peb tsis siv los mus animation ces peb tsis siv yam nyob rau thej menu bar tom no na yom. Ces kuv los qhia txog hais tias, kos las nis peb muab cov no pawv tas yom, xws li tias kuv muab cov no tua tag yom, thaum peb pawj los cov niag menu no, tej menu modify no pawv tas zoo no xwb yom, peb yuav muab twg los yom. Qhov no peb nkag los rau saum qhov window no yom. Window peb kod, yog peb tsis nkag saum no ces peb kod tus F4 mus txog rau tus F7 xwb yom, ces nws rov qab tawm los rau peb tag yom. Nyob rau peb daim pen keyboard yom, kod F4, F5, F6, F7 yom, nws rov qab tawm los du lug rau peb yom, li qub yom. Tiam sis mas ua cas qhov headshot nws tsis tawm los no yom, tsis tawm los peb los taum qhov no yom. Taum qhov no ces nws yuav tawm los lawm yom. Nws tawm los lawm yom. Ces nyob rau los kho tus neeg thiab uas xa tus neeg tawm mus ces nyob rau daim video thib ob yom. Ces daim video thib ib no ces kuv los qhia peb siv txog cov kheej mws no xwb yom. Ces headshot no nws yog peb los scan lub ntsej muag yom, qhov content no yog qhov peb yuav los mus hloov yom, tus neeg no yom, muab ris tsho ib puas yam tsav rau hnav yom, nws nyob rau menu content no du lug lawm. Nyob rau tom modify no yog kas tab qhaj xwb yom. Kas tab qhaj peb yuav tso tej niag uas kho tej niag xim tej niag no yom, ua kom loj kom me no yom. Ces cov no kuv qhia nyob rau cov video txuas mus ntxiv lawm yom. Tej no yog peb los tab qhaj xim tab ub tab no xwb yom. Cov no yom. Ces daim video no ces yog daim video thawj daim video ces kuv los neb nam no xwb yom. Ces nyob rau cov video txuas mus ntxiv ces kuv mam li los qhia txog vib thi peb xa mus xaws khaub ncaws los peb export import rov qab los xwb yom.